Yo siempre creí que el silencio era amor. Que mi familia en Valencia me quería a su manera. Callada y contenida. Como el calor sofocante de agosto que no dice nada pero te ahoga. Hasta que, en mi boda con Fernando, les envié invitaciones que nunca respondieron. Y yo, en el altar, rompí el ramo sobre el mar y grité lo que llevaba 30 años tragándome: váyanse al infierno. Cabrones. Hoy soy libre. Aunque sea sin ustedes. Aquella mañana, el sol de Valencia entraba a raudales por las persianas de mi apartamento en el Rusafa, tiñendo de oro las paredes agrietadas que tanto odiaba y amaba a partes iguales. Me llamo Alejandro. Tengo 34 años. Y hasta ese día, mi vida era una sucesión de mentiras bien ensayadas, sonrisas en las cenas familiares donde fingía interés por los sobrinos que no eran míos. Excusas para no ir a las comuniones de primos lejanos. Y un armario abierto solo a medias. Porque en esta ciudad de fallas y paella, ser gay no era pecado. Pero serlo con ruido sí lo era. Mi madre, con su delantal floreado y su rosario eterno, siempre me había dicho: hijo, el Señor te quiere tal como eres. Pero no lo grites por las calles. Mi padre, un carpintero jubilado de ojos hundidos por el vino tinto, asentía con un gruñido. Como si mi orientación fuera un mueble defectuoso que se podía tapar con una manta. Y yo, imbécil de mí, lo creí. Durante años, asistí a sus misas dominicales en la catedral. Comí sus arroces los domingos. Y nunca les conté de las noches en que lloraba solo porque un ligue en una app me recordaba que el amor, para mí, siempre venía con fecha de caducidad. Fernando fue el error glorioso que lo cambió todo. Lo conocí en una terraza del Carmen. Una noche de verano en que el aire olía a jazmín y a humo de cigarrillos electrónicos. Él, con su pelo negro revuelto y esa risa que parecía desafiar al mundo, me miró como si yo fuera el único hombre en una ciudad de 1 millón de almas. Eres guapo cuando frunces el ceño así, me dijo. Y yo, que no había besado a nadie en público desde la universidad, le contesté con un beso robado detrás de una columna. Fernando era valenciano puro, de familia humilde como la mía, pero con una libertad que yo envidiaba. Sus padres, inmigrantes de Andalucía, lo habían abrazado cuando les confesó que era gay a los 18. La vida es demasiado corta para esconder el sol, me repetía él, mientras me enseñaba a bailar sardanas en fiestas clandestinas de la comunidad LGTB. Juntos, alquilamos ese piso en Ruzafa. Compramos muebles de segunda mano en el mercadillo de Ruzafa. Y planeamos una vida que parecía sacada de una película de Almodóvar: viajes a las playas de la Albufera, cenas con amigos que no nos juzgaban, y un futuro donde el amor no dolía. Pero el dolor siempre acecha en las grietas. Mi familia nunca lo supo del todo. Les dije que Fernando era mi compañero de piso. Un eufemismo que mi hermana mayor, Carmen, aceptó con una ceja arqueada y un bueno: mientras te haga feliz. Ella era la única que sospechaba. La que me cubría en las reuniones cuando mi madre preguntaba por qué no tenía novia. Alejandro es exigente. Mamá, decía riendo. Y yo le debía mi cordura. Pero el resto. Dios. El resto era un muro de silencio. Nunca me invitaron a las bodas de mis primos. La primera vez fue la de Luis, mi primo del pueblo de Torrent. Hace 10 años. Recibí la noticia por un WhatsApp grupal: todos a celebrar.
Faltan solo los feos como tú. Ale. Reí para disimular. Pero esa noche me emborraché solo en un bar de la Plaza de la Reina. Mirando cómo parejas heterosexuales bailaban sin pudor. Pensé que era casualidad. Luego vino la de María. Mi prima de Godella. Y otra vez nada. Es que el sitio es pequeño. Me excusó mi madre por teléfono. Con voz temblorosa. No querríamos que te sintieras incómodo. Incómodo. Esa palabra se me clavó como una astilla. ¿Incómodo por qué? ¿Por ser yo? ¿Por recordarle a la familia que uno de los suyos prefería hombres? Acepté las excusas. Como siempre. Fui a los funerales. A los bautizos. A las navidades donde me sentaban al final de la mesa con los solteros eternos. Y en silencio. Me pudría. La densa niebla de aquellos años se acumulaba en mi pecho como el humo de las fallas en marzo. Cada domingo. Al volver de la misa con mi madre. Me sentaba en el balcón de su casa en el extrarradio de Valencia. Mirando el skyline de edificios grises y pensando en lo que nunca diría. Fernando lo notaba. Háblales. Amor. Me urgía mientras me masajeaba los hombros tensos. No puedes vivir a medias. Pero yo podía. O creía poderlo. Trabajaba como diseñador gráfico en una agencia del centro. Creando campañas para marcas que vendían felicidad prefabricada, bodas en la playa con novias radiantes. Familias perfectas en anuncios de seguros. Ironía pura. Mis colegas sabían que era gay, había un rainbow pin en mi mochila. Pero en casa. Era el hijo devoto que no daba problemas. Hasta que propuse la boda. ¿Fue en una cena romántica en el restaurante La Pepica? Con vistas al mar que lamía la Malvarrosa. Fernando sacó el anillo. Un aro sencillo de plata con una inscripción en valenciano, Amor sense fi. Yo lloré. No de alegría. Sino de terror. ¿Cómo se lo diría a mi familia? Lo hice por teléfono. Esa misma noche. Con la voz quebrada, mamá. Me caso. Con Fernando. En junio. ¿En la playa? Silencio al otro lado. Luego. Un suspiro largo. Como si exhalara un alma. Hijo. ¿Estás seguro? Tu padre. Bueno. Ya sabes cómo es. No dijo que no vendrían. No hizo falta. Los meses previos fueron un purgatorio lento. Preparábamos la ceremonia en una cala discreta cerca de Cullera. Con un oficiante laico que no juzgaba. Flores de azahar que perfumaban el aire salino. Y una lista de invitados que crecía con amigos de Fernando, artistas. Activistas. Una comunidad que me abrazaba como si yo fuera uno de los suyos desde siempre. Pero de mi lado. Nada. Llamé a mi hermana, ven. Carmen. Por favor. Ella dudó. Balbuceó algo sobre el trabajo de su marido. Pero al final prometió. Mi madre envió un ramo de rosas secas por correo. Con una nota, que Dios os bendiga. Mi padre. Silencio radio. Fernando me sostenía en las noches de insomnio. Cuando el pánico me ahogaba, si no vienen. No pasa nada. Nosotros somos suficientes. Pero no lo éramos. O yo no lo era. Me dolía el rechazo como una herida abierta. Supurando en cada detalle, el traje que elegí.
Blanco inmaculado como una bandera de rendición, la música. Una versión acústica del La Viernes en Rose, que sonaba a traición, los asientos vacíos que imaginé llenos de fantasmas familiares. Y entonces... la víspera de la boda. El Vic ACH estalló en pedazos. Era un viernes de junio. El sol quemando las aceras de Valencia como si quisiera purgar la ciudad de pecados. Recibí un paquete en el portal, una caja envuelta en papel craft. Sin remitente. Dentro. Las invitaciones que había enviado a mi familia. De vueltas sin abrir. Con una nota garabateada en la letra temblorosa de mi madre, no podemos. Alejandro. Sería un escándalo. Perdóname. El mundo se detuvo. Caí de rodillas en el suelo de baldosas frías. Las cartas esparcidas como hojas muertas. Y un sollozo me rasgó la garganta. Fernando me encontró así. Hecha un ovillo. Y me levantó con brazos que olían a sal y a esperanza rota. Llama a la policía si quieres. Murmuró. Furioso. Pero no. Llamé a mi hermana. Ven mañana. Por Dios. Carmen. Ella lloró al teléfono, lo intentaré. Ale. Pero papá. Está enfermo del corazón. No lo presiones. Enfermo del corazón. Ja. El mío latía como un tambor de guerra. Pero nadie lo notaba. Aquella noche no dormí. Caminé por las ramblas del Rusafa, pasando por bares donde hombres como yo reían sin cadenas. Y me pregunté si valía la pena. ¿Por qué luchaba por una familia que me veía como una mancha? Fernando me esperó despierto. Con una botella de vino y ojos rojos. Si no vienen. Nos casamos igual. Pero tú decides si los dejas entrar en tu vida después. Su voz era un ancla en la tormenta. Lo besé. Desesperado. Y en ese beso supe que el turning point había llegado, no era su llegada lo que rompería todo. Sino su ausencia. Al amanecer. El mar de Valencia rugía como un amante celoso. Y yo. Con el corazón hecho trizas. Me vestí para mi propia ejecución. El día de la boda amaneció con una claridad brutal. Como si el Mediterráneo conspirara para iluminar cada grieta de mi alma. Me miré en el espejo del baño. El traje blanco ceñido al cuerpo que había moldeado en gimnasios solitarios. Y vi a un extraño, ojos hinchados por el llanto reprimido. Labios pálidos que temblaban al pronunciar sí en silencio. Fernando ya estaba en la cala. Organizando con nuestros amigos, un grupo ecléctico de valencianos liberados, la drag queen Lola que cantaría durante la ceremonia. El abogado gay de Torrent que nos defendía pro bono en disputas familiares pasadas. Y un puñado de colegas de la agencia que aplaudían mi coraje como si fuera un anuncio viral. Yo llegué tarde. En un taxi que olía a marisco rancio. Con el ramo de azahar apretado contra el pecho como un talismán. La playa de Cullera se extendía ante mí. Arena dorada bajo un cielo sin nubes. Olas perezosas lamiendo la orilla como lenguas indiferentes. Los invitados, unos 40. Todos de Fernando, charlaban animados. Con copas de cava en mano. Vestidos de colores que desafiaban la monotonía del verano. No había blanco familiar. No había el vestido floreado de mi madre ni el traje raído de mi padre. Solo vacío. Me acerqué al altar improvisado, un arco de ramas de olivo adornado con guirnaldas de naranjos en flor. Y Fernando me vio. Su sonrisa fue un rayo, amplia. Genuina. Con esa arruga en la comisura que me enamoró.
Estás guapísimo. Mi valiente. Murmuró al tomarme la mano. Y por un segundo, el mundo se redujo a nosotros. El oficiante. Un hombre mayor con voz ronca de fumador empedernido. Comenzó, hoy. En esta tierra de fuego y mar. Dos almas se unen no por tradición, sino por elección. Las palabras fluían como vino, prometiendo eternidad. Pero yo escudriñaba el horizonte. ¿Aparecerían? Un coche polvoriento deteniéndose en el parking lejano. ¿Mi hermana corriendo con excusas? Nada. Solo gaviotas chillando. Indiferentes testigos de mi humillación. Entonces, el silencio se rompió. Mi teléfono vibró en el bolsillo, lo había silenciado. Pero no apagado. Lo saqué disimuladamente, un mensaje de Carmen. Ale. Lo siento. Mamá no puede. Papá está en el hospital. Ven después. Mentira. Lo supe en el nudo de mi estómago. El hospital era su excusa eterna. Como cuando no me invitaron a la boda de Luis y culparon a una gripe estomacal. El ramo tembló en mi mano. Fernando notó mi rigidez. ¿Qué pasa? Susurré, nada. Sigamos. Pero el nudo se apretó, convirtiéndose en una soga. Pronunciamos los votos, los míos. Escritos en noches de insomnio, te elijo a ti. Fernando. En las tormentas y las calmas. Porque contigo el silencio no duele. Él respondió con lágrimas, besándome con una pasión que hizo aplaudir a todos. Pero yo. En ese beso. Saboreé bilis. El sí salió de mis labios como un jadeo. Y cuando el oficiante dijo, podéis besaros. Lo hice con furia. Como si pudiera borrar el vacío con saliva y sal. La recepción fue un borrón de risas forzadas y platos de fideuá que se enfriaban en mi plato. Me senté a la cabecera de la mesa larga. Bajo una pérgola de vid. Con el mar a mis espaldas rugiendo acusaciones. Fernando bailaba con Lola. Su falda roja girando como una llama. Y yo sonreía para las fotos. Pero mis ojos volvían una y otra vez a la carretera serpenteante que bajaba de las colinas. ¿Vacía? Un amigo. Pablo. El abogado. Se acercó con una copa, Alejandro. Relájate. Hoy es tuyo. Le contesté con una risa hueca, sí. ¿Mío? Todo mío. Pero no lo era. El peso de las invitaciones de vueltas me aplastaba. Un recordatorio de que mi felicidad era un crimen para ellos. Bebí demasiado cava. El burbujeo subiendo como ácido. Y en un momento de debilidad. Llamé a mi madre. Sonó y sonó. Hasta que contestó con voz pastosa. Como si hubiera estado llorando o bebiendo, probablemente ambas. Mamá. ¿Dónde estás? Silencio. Luego, hijo. Es mejor así. No querríamos arruinarlo. ¿Arruinarlo? La rabia brotó como lava. Has arruinado mi vida entera. Joder. 30 años mintiendo por vosotros. Colgué antes de que respondiera. El teléfono temblando en mi mano. Fernando me encontró sollozando detrás de las dunas. Arena pegada a las rodillas. Déjalos ir. Amor. Mereces paz. Pero la paz no llega con palabras.
Aquella noche. De vuelta en Valencia. En nuestro piso que ahora olía a azahar marchito. El Vic ACH se enconó. Soñé con mi infancia, las fallas donde mi padre me cargaba en hombros, gritando a quemar el pasado. Y yo, niño, preguntándome por qué los chicos del colegio me miraban raro cuando jugaba con muñecas. Desperté sudando, con Fernando a mi lado respirando tranquilo. Y supe que el turning point no era la boda, sino lo que vendría después. Al día siguiente. Domingo. En lugar de ir a misa con mi madre, la esperé en la puerta de su casa en el barrio de Campanar. Ella abrió con los ojos rojos, el rosario colgando como una cadena. «¿Entra, hijo?» No entré. Me quedé en el umbral. El sol de mediodía quemándome la nuca. Dime la verdad. Mamá. ¿Por qué no vinisteis? Ella bajó la mirada, retorciendo el delantal. Tu padre dice que es pecado. La iglesia. Ya sabes. ¿Y la familia? Ale. La familia habla. ¿Hablaba? De mí. Como de un chisme sucio. Soy tu hijo. Joder. Me habéis excluido de todo, bodas, cumpleaños, vidas ajenas. ¿Y ahora esto? Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Lo hicimos por ti. Para protegerte del juicio. Proteger. La palabra me revolvió el estómago. Grité entonces. Por primera vez en voz alta, me habéis matado. Mamá. Cada silencio era un cuchillo. Mi padre salió del salón. Encorvado. Con una copa en la mano. Basta. Alejandro. Eres un egoísta. ¿Egoísta? Por querer amor. Me fui de allí con el corazón en pedazos, conduciendo errático por la Mayo del 30 hacia la Albufera, donde el arroz crece en campos inundados como mis emociones. Aparqué junto a un canal. Y allí, solo con las ranas croando, toqué fondo. Lloré hasta que no quedó nada. El cuerpo convulso. El traje de boda arrugado en el asiento del copiloto. Tétrico. Vacío. Como si el mar me hubiera tragado entero. Fernando me encontró horas después, había rastreado mi teléfono. Y me sacó del coche como a un náufrago. No estás solo, murmuró. Pero en ese momento. Lo estaba. El Vic ACH no era su ausencia, era la revelación de que mi vida entera había sido una farsa por ellos. Los días siguientes fueron un limbo gris. Valencia convertida en una ciudad de sombras alargadas que se colaban por las persianas de nuestro piso. Trabajaba desde casa, fingiendo concentración en campañas publicitarias que ahora me revolvían el estómago, familias sonrientes en bodas idílicas. Promesas de felicidad eterna que yo había comprado y devuelto. Fernando era mi salvavidas. Cocinando paellas improvisadas con lo que había en la nevera. Arrastrándome a paseos por el jardín del Turia donde los niños jugaban sin prejuicios. Míralos. Me decía, señalando a un grupo de críos correteando. Ellos no saben de muros. Tú tampoco deberías. Pero los muros estaban en mí. Construidos ladrillo a ladrillo con cada invitación ignorada. Cada mirada desviada en las cenas navideñas. Llamé a mi hermana. Buscando un puente.
Carmen contestó desde su casa en Benimaclet, con el ruido de fondo de sus hijos gritando. Ale. Lo siento tanto. Intenté convencerlos. Pero papá. Está aterrado. Dice que los vecinos chismorrean. Chismes. La plaga de nuestra cultura. Donde el que dirán pesa más que la sangre. Ven a vernos. Por favor. Solo tú. Ella prometió. Pero canceló 2 veces, una por el resfriado de los niños. Otra por una reunión en el trabajo. Supe que era excusa. El rechazo se filtraba como veneno, envenenando incluso lo poco que quedaba. Una semana después del incidente en la puerta de mis padres, el dolor se transformó en rabia fría. Calculada. Decidí confrontarlos. No con gritos, sino con verdad cruda. Organicé una cena en un restaurante neutral, La Hacienda. En las afueras, con vistas a los naranjales que perfumaban el aire de promesas rotas. Invité a toda la familia, madre, padre, hermana, incluso a tíos y primos que habían asistido a sus bodas sin invitarme. Venid o no. Pero sabed que esto acaba aquí. Escribí en el mensaje grupal. Solo mi madre y Carmen aparecieron. Llegando tarde. Con rostros demacrados bajo el sol poniente. Nos sentamos en una mesa de mantel blanco. El camarero sirviendo vino tinto que nadie tocaba. Gracias por venir. Empecé. Voz firme como el acero que mi padre usaba en su taller. Mi madre jugueteaba con el borde de la servilleta. Ojos fijos en el plato. Hijo. Estamos aquí. ¿Aquí? ¿Dónde estabais en mi boda? En las de vuestros hijos. Menos en la mía. Silencio. Carmen intervino. Voz trémula, Ale. Es complicado. La sociedad. La corté, la sociedad os lavó el cerebro. En Valencia. En 2025. ¿Aún jugáis a eso? ¿Excluirme como si fuera una vergüenza? Mi madre levantó la vista entonces. Lágrimas surcando arrugas que yo había ignorado. No es vergüenza. Alejandro. Es miedo. Tu abuelo nos echó de casa por menos, por bailar flamenco en una boda mixta. No queremos que te pase lo mismo. ¿Miedo? La excusa de generaciones. Le conté todo entonces. En un torrente que no pude detener, las noches masturbándome con culpa a los 16. Imaginando cuerpos masculinos en la oscuridad de mi habitación en Campanar, el primer beso robado en la Universidad de Valencia. Con un compañero de clase que huyó al día siguiente, las apps de citas donde mentía sobre mi familia para no espantar a nadie. Viví a medias por vosotros. Renuncié a bodas. A fiestas. A ser yo. ¿Y para qué? ¿Para qué me devolvierais las invitaciones como basura? Mi padre no estaba. Pero su sombra lo llenaba todo, el hombre que me enseñó a tallar madera. Pero nunca a tallar mi verdad. Carmen sollozó, te queremos. Hermano. Pero papá. Papá es un cobarde. Espeté. ¿Y vosotros? Cómplices. La cena terminó en un abrazo forzado. Mi madre murmurando, perdóname mientras pagaba la cuenta con manos temblorosas. Volví a casa con Fernando esperándome. Una botella de cerveza en mano y ojos que decían lo hiciste bien. Pero no me sentía bien. El confronto había abierto la herida. No la cerrado.
Aquella noche, mientras él dormía, busqué en internet historias como la mía, gays valencianos exiliados de sus familias. Activistas en las marchas del orgullo que gritaban en la plaza del ayuntamiento lo que yo susurraba. Encontré un foro. Valencia Arcoiris. Lleno de testimonios que me hicieron llorar, un chico de Paterna que se casó solo con amigos. Otro de Sagunto que cortó lazos y halló familia en bares de ambiente. Escribí mi historia anónima. Y las respuestas llegaron como bálsamo: eres valiente. Mereces más. Por primera vez. Creí que quizás sí. Pero el destino, caprichoso como las fallas, no me dejó sanar tan fácil. 2 semanas después, mi padre sufrió un infarto. Me llamaron desde el hospital La Fe. Voz de enfermera impersonal: su padre pregunta por usted. Fernando me llevó. El tráfico de Valencia, un caos de bocinas y calor asfixiante. En la UCI, mi padre yacía conectado a máquinas que pitaban como juicios finales. Piel cenicienta bajo luces fluorescentes. Mi madre estaba allí, demacrada. Y Carmen con los niños dormidos en sillas. Ale, susurró ella. Me acerqué a la cama. El olor a desinfectante quemándome la nariz. Mi padre abrió los ojos. Vidriosos. Hijo. Lo siento. 2 palabras. Después de 30 años. 2 palabras. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. ¿Por qué ahora? Papá. Tosió. Débil, vi tu foto en la boda. ¿Solo? Pensé. ¿En lo que perdí? ¿Solo? La palabra me destrozó. Le tomé la mano. Callosa de años de trabajo. Y susurré: yo también perdí. Pero quizás podamos empezar. Él asintió. Apenas. Y en ese gesto vi grietas en su armadura. El alta fue un mes después. Mi padre recuperándose en casa con cuidados que yo pagué. Visitas diarias donde hablábamos poco pero decíamos mucho. Fernando lo toleraba. Cocinando arroces para él. Y mi madre empezó a llamarme yerno a Fernando. Torpe pero sincero. Parecía curación. Pero el Vic ACHA no se apaga con promesas. En una de esas visitas, mi padre confesó: nunca te invité a las bodas porque me avergonzaba. De mí. No de ti. Avergonzado de sí mismo. La verdad dolía. Pero liberaba. Empecé a asistir a terapia en un centro LGTB del centro. Sesiones donde desentrañaba el nudo, el niño que fui. El hombre que soy. El hijo que seré. Valencia. Con su pulso caótico. Me arropaba, orgullos donde marchaba de la mano de Fernando. Bares en el Carmen donde contábamos nuestra historia a desconocidos que aplaudían. Sin embargo, el turning point real llegó en Navidad. 4 meses después de la boda. La familia se reunió en casa de Carmen. Luces parpadeantes en el árbol y olor a turrón casero. Yo llegué con Fernando. Oficial. De la mano. Mi padre, aún débil, se levantó para abrazarnos. Bienvenido. Hijo. Pero entonces, mi tío Ramón, el mismo que se emborrachó en la boda de Luis gritando «¡Vivan los novios normales!», soltó: «Bueno, Alejandro, ¿y cuándo te casas de verdad?». El salón se congeló.
Mi madre palideció. Carmen tosió. Fernando apretó mi mano. Pero yo solté. Me levanté. Voz calmada pero acero, ya me casé. Tío. Y fue la mejor decisión de mi vida. Si no lo entiendes. La puerta está abierta. Silencio. Mi padre intervino, Ramón. Calle. Alejandro es familia. Pequeño triunfo. Pero el daño estaba hecho, la grieta se ensanchó. Aquella noche. Solo en el coche. El llanto me cegó. No puedo más. Le dije a Fernando. Quiero irme. Él asintió, adelante. Pero llévame contigo. El clímax se gestaba. No en gritos, sino en la decisión silenciosa de cortar. La decisión maduró como un vino fuerte. Amargo al principio. Pero con cuerpo. Enero trajo lluvias torrenciales a Valencia. El Turia desbordándose como mis emociones. Y en medio de ese caos. Planeé la ruptura. No fue impulsiva, la tejí en noches de insomnio. Con Fernando a mi lado trazando mapas de un futuro sin cadenas. Vamos a Madrid. Propuso él. O a Barcelona. Donde el arco iris no sea opción. Sino aire. Pero yo elegí quedarme. Por un tiempo. Valencia era mi raíz. Retorcida pero mía, huir sería otra mentira. En cambio, escribí cartas. Una a cada uno, madre. Padre. Hermana. Incluso a Ramón. No acusaciones furiosas. Sino verdades desnudas. A mi madre, tu silencio me mató más que cualquier grito. Pero te perdono. Si aprendes a hablar. A mi padre, me enseñaste a construir. Pero destruiste lo que construí. Reconstruyamos. O déjame ir. A Carmen, eres mi puente. Pero si eliges el otro lado. Se rompe. Las envié por correo. Papel crujiente sellado con cera. Como en los viejos tiempos valencianos. Las respuestas llegaron dispersas. Mi madre llamó primero. Voz quebrada por el llanto, hijo. Leo y lloro. Ven. Hablemos. Fui. Solo. A su casa en Campanar. Donde el barrio bullía de vida cotidiana, niños pateando balones en plazas. Viejas chismorreando en portales. Ella me abrió con brazos abiertos. Delantal manchado de salsa. Nos sentamos en la cocina. Donde tantas veces comí en silencio. He estado yendo a un grupo. Confesó. Mujeres como yo. Con hijos. Diferentes. Dicen que el amor no juzga. Lágrimas compartidas. Un abrazo que olía a ajo y a redención tentativa. Mi padre fue más duro, su carta fue un garabato, no sé escribir bien. Pero lo intento. Te quiero. Aunque no lo diga. Lo visité en su taller. Ahora polvoriento. Y hablamos de madera, como se dobla pero no rompe si la tratas bien. Te doblé. Hijo. Admitió. Perdóname. Le perdoné. No de golpe. Sino en fragmentos. Como astillas que se sueltan. Carmen fue el talón de Aquiles. Su respuesta tardó semanas. Y cuando llegó. Era una invitación,
Cena en mi casa. Trae a Fernando. Hablemos de verdad. Fuimos. Nerviosos. Con una botella de vino de Requena como ofrenda. Sus hijos. Inocentes. Nos abrazaron, tíos casados. La cena fue tensa al principio, platos de gazpacho frío y conversaciones superficiales. Pero luego. Con el postre. Carmen soltó, me da vergüenza. Os fallé. Pensé que si no venía a la boda, papá se calmaría. Vergüenza. La compartimos. Riendo amargamente de recuerdos, las navidades donde yo fingía interés en novias inexistentes. Fernando habló poco. Pero su presencia era un muro, Alejandro es mi todo. Si le duele. Duele. Esa noche. Sellamos un pacto, visitas regulares. Sin excusas. Y apoyo en las marchas del orgullo. Parecía victoria. Pero el clímax no espera pausas. Llegó en marzo. Durante las fallas. Esa fiesta valenciana de fuego y catarsis donde queman lo viejo para renacer. La ciudad ardía, mascletas retumbando en la plaza del ayuntamiento. Calles atestadas de falleros en trajes tradicionales. Olor a pólvora y churros fritos. Mi familia había prometido unirse, padre con su pañuelo de fallero. Madre con el traje de valenciana. Carmen con los niños. Planeamos quemar una falla simbólica. Una figura de cartón que representaba el silencio familiar. Con nuestras caras caricaturizadas en sonrisas forzadas. Era mi idea. Una catarsis pública. Fernando aplaudió, quémala. Amor. Y baila en las cenizas. El día llegó con sol abrasador. La plaza de la Virgen un hervidero de gente. Llegamos juntos, yo y Fernando de la mano. Mi familia a unos pasos. Incómodos pero presentes. La falla se erigía imponente. 15 metros de madera y sátira. Y cuando el fuego la tocó. Las llamas rugieron como mi rabia contenida. Aplausos. Flashes de móviles. Y entonces. Mi tío Ramón, invitado por insistencia de Carmen, se acercó. Cerveza en mano. Rostro enrojecido. Bonita falla. Alejandro. Pero no es un poco. ¿Exagerado? Al final. La familia es familia. Exagerado. La palabra detonó. El fuego crepitaba a mi espalda. Calor lamiéndome la piel. Y yo me volví. Voz alta por encima del bullicio, ¿familia? Me excluisteis de vuestras vidas como a un paria. Bodas. Fiestas. Todo. ¿Y ahora queréis mi perdón sin pagar precio? La multitud cayó. Un círculo formándose. Mi padre palideció. Mi madre se llevó la mano al pecho. Ramón balbuceó, era broma. Hombre. No lo era. Fernando me tomó el brazo. Susurrando basta. Pero yo seguí. El clímax desatado, hoy quemo el silencio. Y si no lo entendéis. Quemad conmigo oídos. Grité lo no dicho, soy gay. Joder. Y casado. Y feliz sin vosotros si hace falta. Lágrimas calientes. No de dolor. Sino de liberación. Mi padre se acercó. Voz ronca, hijo. Paré. Pero paré por mí. No por él. La falla colapsó en un estruendo de chispas.
simbolizando el fin. La multitud aplaudió. Algunos gritando «orgullo». Y en ese caos, abracé a Fernando. Besándolo frente a todos, familia incluida. Ramón se fue. Murmurando excusas, mi madre sollozó en brazos de Carmen. Mi padre. Solo. Me miró con ojos que por fin veían. No fue ruidoso. No hubo peleas físicas. Fue un quiebre interno. El momento en que dije no más sin alzar el puño. Solo el corazón. Valencia ardía a nuestro alrededor. Y yo. Por primera vez. Ardí conmigo. El Uca Otrao se desplegó como las olas después de la tormenta, revuelto. Salado. Pero aclarando el agua poco a poco. Las fallas terminaron con petardos que retumbaban en mis oídos como ecos de mi grito. Y de vuelta en el piso de Rusafa. Fernando y yo nos derrumbamos en el sofá. Exhaustos pero livianos. ¿Lo hiciste?, murmuró él. Besándome la sien. Gritaste por los dos. Sí. ¿Lo hice? Pero el precio se cobraba en llamadas no contestadas. Mensajes de necesito tiempo de mi hermana. Y un silencio de mi padre que dolía más que antes. Mi madre, fiel a su rosario, apareció al día siguiente con una paella casera, envuelta en un paño como ofrenda de paz. Come, hijo, y perdona. Comimos en silencio. El arroz pegajoso en la boca. Pero sus ojos decían más: voy a misa por ti y por Fernando. Pido fuerza. Pequeños pasos. Pero pasos. Ramón. El villano involuntario. Pagó caro. Una semana después. Carmen me contó, expulsado del grupo familiar de WhatsApp por mi padre. ¿Quién? En un arrebato de dignidad tardía. Le escribió: no vuelvas hasta que aprendas respeto. Chismes corrieron por el barrio: Valencia es un pueblo grande, donde el que dirán viaja más rápido que el metro. Y Ramón, carpintero como mi padre, perdió clientes que murmuraban intolerante. No me alegré, solo sentí justicia poética. Él llamó una vez. Voz ebria: Ale. Exageraste. Pero. Lo siento. Colgué. El perdón no era mío para dar aún. Mi padre fue el más lento en curar. Semanas de visitas al taller, donde tallábamos juntos, no palabras, sino figuras: un barco para Fernando, un arco iris torpe para mí. La madera miente menos que la gente. Gruñó una tarde, limando una curva. Reí. Y en esa risa, algo se soltó. Me contó su juventud, un amorío con un marinero en la playa de la Malvarrosa, reprimido por la posguerra franquista. Te entendí tarde, hijo. Pero te entiendo. Lágrimas compartidas. Manos callosas entrelazadas. No era un final de cuento, era real. Guy Gog. Con resacas de rabia y mañanas de café amargo. Pero curaba. Fernando y yo. Mientras. Florecíamos en el margen. Viajamos a la Albufera en bici. Pedaleando por senderos donde el arroz se mecía como sueños verdes, cenamos en terrazas del Carmen, donde besos públicos ya no escandalizaban, y en noches de luna llena. Hacíamos el amor con ventanas abiertas al rumor del mar lejano. Eres mi hogar, le dije una vez.
trazando mapas en su espalda. Él sonrió, y Valencia. Nuestro patio. La comunidad nos arropó, invitaciones a barbacoas LGTB en la playa. Terapia grupal donde compartí mi historia y oí ecos en otros. El rechazo familiar es el más duro, dijo un chico de Alcira. Pero el que eliges es eterno. Carmen reconstruyó el puente con sus hijos como albañiles. Tíos. ¿Me enseñáis a bailar como en la tele? Bailamos sardanas en su salón. Torpes risas rompiendo hielo. Ella confesó, tenía miedo de perderos a todos. Pero perdí más callando. ¿Juntas? Planeamos una boda familiar simbólica, una cena en la playa. Solo nosotros. Con votos renovados. Mi madre trajo el vestido valenciano. Bordado con hilos de oro, mi padre. Un anillo de madera tallada. No borraba el pasado. Pero lo honraba. El precio. Sin embargo, se pagaba en ausencias. Ramón se aisló. Bebiendo solo en bares de extrarradio. Hundiéndose en IHN que no verbalizaba. Oí que vendió la casa y se mudó a un pueblo cerca de Requena. Lejos de chismes. Mi familia se redujo. Pero purificó, solo quienes eligieron quedarse. Yo. Alejandro. No gané trofeos, gané autenticidad. Caminaba por las ramblas con cabeza alta. Diseñando campañas ahora con toques queer, anuncios de bodas diversas que mi agencia aplaudió. El dolor no se fue, se integró. Como una cicatriz que cuenta la batalla. En mayo. Bajo azahares en flor. Organicé un picnic en la playa de la Patacona. Familia elegida y nacida. Sentados en mantas con bocadillos de longaniza y cava frío. Fernando y yo. De manos entrelazadas. Miramos el mar. Mira lo que construimos. Dijo él. Sí. De cenizas. Un hogar. La curación no es lineal, es un río con meandros. A veces sereno. Otras embravecido. Junio trajo el primer orgullo post-clímax. Y Valencia se tiñó de arcoíris, banderas en balcones del Russafa. Carrozas retumbando por Colón con música que hacía vibrar los huesos. Fui por primera vez con mi familia, madre con un pin discreto. Padre gruñendo pero presente. Carmen bailando con los niños. Marchamos desde la Plaza de la Reina al ayuntamiento. Sudor y sudor mezclados con sudor. Gritos de igualdad, que me erizaban la piel. Mi padre. A mi lado. Murmuró, esto es ruidoso. Pero. ¿Justo? ¿Justo? Palabra sagrada. Fernando reía. Filmando todo. Y en el beso que nos dimos en el escenario. Oí aplausos que incluían a los míos. No perfecto, mi madre se sonrojó. Ramón ausente. Pero progreso. El trabajo se volvió refugio y rebelión. Mi agencia. En un edificio modernista del centro. Empezó a pedirme campañas LGTB, un banco promoviendo familias diversas. Una marca de ropa con modelos queer. Diseñé con furia creativa. Imágenes de parejas como la nuestra en playas valencianas. Besos bajo fallas ardiendo. Un cliente dudó, esos besos. No escandalizan. Respondí, escandaliza el silencio. Vendió como pan caliente. Fernando. Ascendido en su curro de profesor de arte. Pintó un mural en una escuela, niños de colores entrelazados.
inspirado en nosotros. Para que no crezcan con muros. Dijo. Pero las grietas persistían. Una noche. Mi padre recayó, un trago de más. Y soltó, a veces echo de menos al hijo que no eras. Herida abierta. Lo confronté al día siguiente. En el taller, ese hijo era falso. ¿Lo prefieres? Bajó la cabeza, no. Te prefiero real. Terapia familiar empezó entonces. Sesiones en un centro de Benimaclet donde una psicóloga andaluza nos desmenuzaba, el rechazo nace del miedo propio. Mi madre lloró por su juventud reprimida, un novio gitano que su padre ahuyentó, Carmen por su matrimonio que fingía pasión, yo por los años perdidos. Fernando asistía. Ancla silenciosa. Somos un equipo roto. Pero pegado con oro. Bromeó una vez. Citando Kintsugi. Verano llegó con calor opresivo. Y con él. Un viaje, a las playas de Cullera. ¿Dónde nos casamos? Solo nosotros dos. Recreando votos en la misma cala. Nadamos desnudos al atardecer. Cuerpos salados entrelazados. Y follamos bajo las estrellas. Riendo de lo cursi. Aquí empezó la verdad. Dije. Él, y sigue. De vuelta. Sorpresas, mi madre organizó una cena oficial para Fernando. Con paella y brindis torpes. A tu salud. Yerno. Mi padre le regaló una navaja tallada, para cortar lo malo. Pequeñas victorias. Acumulándose como conchas en la orilla. Ramón. Meanwhile. Pagaba en soledad. Oí que se divorció, su mujer. Harta de su amargura. Y vivió en un piso alquilado en el Cabanyal. Pescando solo en el mar. Una carta llegó un día, Ale. Vi tu anuncio en la tele. Me dolió. Pero admiro. Si me das chance. Vuelvo. La quemé en una falla casera. Pero guardé las cenizas. No perdón inmediato, tiempo. Otoño trajo lluvias y reflexiones. Caminatas por el Turia con Fernando. Discutiendo futuro, ¿hijos? Adoptar. Quizás. Un crío queer como nosotros. Mi familia se expandió, primos jóvenes. De la generación posfranquista. Contactaron, oímos tu historia. Apoyamos. Valencia. Ciudad de contrastes. Me moldeó de nuevo, de excluido a ejemplo. En diciembre. Un año exacto de la boda. Celebramos. Cena en la Pepica. Donde propuso. Familia completa, menos Ramón. Brindando por lo impensable. Mi padre alzó la copa, por Alejandro y Fernando. Por la familia que elegimos. Lágrimas. Risas. Mar de fondo. Curados. No intactos, vivos. No perfectos. El Deam se asienta como arena después de la marea, suave. Moldeable. Pero marcado por olas pasadas. Enero de 2026 me encontró en el balcón de Rusafa. Taza de café humeante en mano. Mirando la ciudad despertar con su bullicio eterno. Valencia. Con sus torres de fallas dormidas y sus calles empedradas de historia. Ya no me ahogaba, me sostenía. Fernando dormía dentro. Su respiración un ritmo que anclaba mis días. Un año desde el grito en las fallas. Y el mundo había girado,
campañas mías en vallas de Colón. Una invitación a hablar en un foro LGTB de la universidad, donde conté mi verdad a chavales que me miraban como a un héroe. No a un mártir. Mi familia. Reconstruida en fragmentos. Enviaba mensajes diarios, mi madre con fotos de rosas en su jardín. Para recordarte el amor. Mi padre con chistes torpes sobre carpintería. Carmen con vídeos de sus hijos diciendo, "Oh, te quiero". Tío Ale. Ramón reapareció en primavera. Demacrado pero sobrio. En la puerta de mi piso un sábado de Pascua. No pido perdón fácil. Dijo. Manos en bolsillos. ¿Solo? Una cerveza. La tomamos en una terraza del mercado de Ruzafa. Entre puestos de aceitunas y gente ajena. Habló, me perdí solo. Ale. Vi cómo os perdí a vosotros. Escuché. No juzgué. La familia no es sangre ciega. Respondí. Es elección. Volvió a las cenas. Tímido. Pagando su deuda en silencios respetuosos y un lo siento repetido como mantra. Fernando y yo. Mientras. Tejimos sueños concretos, un piso más grande en el Cabanyal. Cerca del mar. Con jardín para un perro loco y quizás un hijo adoptado. Un mini nosotros. Bromeó él. Pintando bocetos. Mi trabajo floreció, ahora freelance. Colaborando con ONGs queer. Y en noches libres. Escribía, no un libro. Sino posts en el foro. Ecos para otros Alejandro silenciados. El cierre llegó en junio. Aniversario de boda. Regresamos a Cullera. Pero esta vez con todos, familia en mantas. Cava y guitarra. Renovamos votos al atardecer. Olas como testigos. Mi padre. Voz cascada. Dijo, os vi nacer en el dolor. ¿Y ahora? Brilláis. Mi madre lloró. Carmen aplaudió. Ramón, presente. Al fondo, asintió. Fernando me besó, impensable. Pero nuestro. Hoy. Camino por la Malvarrosa. Arena entre dedos. Y me pregunto, ¿valió la pena el fuego? Sí. Porque en el silencio roto. Hallé voz. Y en el rechazo. Familia. Valencia susurra, vive. Ama. Sin cadenas. ¿Y tú? ¿Qué quemarías por ser libre?